Mba'etekóke lo mitã mba'éichapa, mba'éiko pene ko'ẽjoa ko viernes porãite che. Hoy es viernes he'i voi hína, ya el cuerpo lo sabe. Ha chemandu'áta hína kóa ko viernes aja peteĩ chiste yma lo mitã ombo'u va'ekue che ajépa. Oĩ ñande kuaraka'e peteĩ la gallinero oĩha peteĩ gallo ilekaja'íma aja ha héra Pascual. Ha justo pe ivecino ykére oreko peteĩ lorito'i peteĩ formal itie'ỹ peteĩ che. Lorito pyahuete peteĩ ha upe ñande ko la don Pascual okevy jave hína pe asajekue oike ha'e aja ha oike che ha oarreglapaite chugui la ijyguasuka la hembirekokue aja ha omoakãnundupaite chugui. Ha upéi peteĩ árape he'i la don Pascual opilla la oikóva aja ha he'i aarregláta kóa ko lorito'ípe he'i apeskáta hese he'i ajagarráta kóa ko inútil he'i ha upéi ñandeko peteĩ ojagarrami chupe ha ojagarra alto he'i chupe alto nde lorito sinvergüenza oikuaa nde la ike jepe la che rembirekokuérape emoakãnundupaite chehegui he'i chupe aja ha rombo'éta che ra'y mba'éichapa nde etrata la mitãkuñáme he'i chupe. Porque nde ndeosaoitei ha nema'edukaoitei ne mitãrusu ha ahechakáta nde mba'éicha la mitãkuña etrata he'i chupe. Ápe ñamoĩta en fila la ryguasukuéra. Ha nde ehóta amoete iñakãme ha che añepyrũta avioláo he'i chupe. Ha eréta chupe, permiso señorita, gracias señorita. Permiso señorita, gracias señorita. Ha mitã Lorito oñemoĩ upéicha amoite iñakã otra ha oñepyrũ ou hese ha ha'éko ja ipya'eve ja no sé imitãve rupi. Entonces, permiso señorita, gracias señorita, permiso señorita, gracias señorita. Ha don Pascual katu, permiso señorita, gracias señorita. Ha upéi ou hese Lorito, he'i permiso señorita, gracias señorita. Permiso don Pascual, gracias don Pascual, he'i. Ohupytymi don Pascual veces a la un saludo, un abrazo a todos.